Okay, tá muid bio hí deacrochttaí agan níos túisgus ba ar an stoch an teidir seo an teidir ar um, an srothú seo ahrú ar ball. Tá mé gur a caiint ar fe cúpla nóid faoin acht leidú bailscethe inné áit cinn sa teachbám siomra igen. Skrifu san álteach ní cuihann cá skrifu é. Is bille ceanródaíoch is seo dócha thugann coplachas céimeach an tosaí go háide comparáid leis an méid a hála le Rémas Trump tháinig Rémas Joe Biden agus a laidíon cleúnas Vericá bhrios lí antuise agus táhachtach é sin is dócha. Níl an bille seo díirithe ar éráid amháin. Tá sé díirithe ar chláinte freisin agus cosúla go mbeidh sé ag laidú costaisí drogaí de hanóirí atá ar Medicare. Agus ag leathanú na bhuiriontas ar áireachas sláinte agus tá sé mar aim ar an teasna federálach a laidú freisin as féidir. Rud nachníanam sé ná na gealúintí a chomhlíonna a gheall Joe Biden agus é dal isteach san Uachtaránacht. Ach sílam go maithaí a chuid is mó de réanlaí Vericá é mar sacú go bhfuil mór of Harbheith beag ag a pártaí déanlaach I deach na neanadathe agus sa seanad agus go bhfuil an chuid coronaí a lehéad. Nach rá sagam go raibh sé san alt chorthíne sé an siomra itse stáit sa teachbán. Tá na déanlaí ag tuairt le fios gur geall le míúilt an tacht seo I bhíonas an méid a hála le blian an nús. Mar is eol de aine atá ag leannacht an scéal thosaí an tacht seo mar an Build Back Better bill sa bhliain 2021. So sin anam is a bheith críochtna agus gacha le rud déanta leis mína saona na bliana sin seo caite nóir a róláil Joe Manchin as West Virginia agus Kirsten Sinema as Arizona Grenade live isteach sa siomra agus phléascaí. Nó tá daoine rá go raibh sa go dam go dálach sin ón tús bheith mis rá bhfuil cimma. Bhí sin na mónaí lena bhfuil siad ag bailú airgid nó an chéana bhfuil siad a caithfan airgid. Beidir gur for fearrtíú an na mónaí. Bheith baidh siad a chur íoscánach corporáideach ar chólachtaí de 5 déag. Dúirt me 5 géad beabhar a réidiú inné. So ba daoine ag chur na ceiste nach bhfuil sin an hena agus well tágus níl. Tá go leor bealaí éalathe ag na chólachtaí agus dá réir sin is anmh ícin chólachtaí an 5 géad sin. Agus tá ba bealach measúcháin nua ag an rialtas ba cad ag na chólachtaí rá bhealach úsáid chun a gcuid brábach
riamh a chomhdh agus caiisi den ceannas irte ósáid. So chuig déag fan géad gan cheist nó an bailach eile bhain an mónaí eile agus castíochtaí sa léad agus is deach chuir well gach seans go maiid siad duine iireachta a na costa sí seo a hachaint ach ba deacrochtaí acu é sin bhíon na cólachtaí. An sin dar bailach bhaid siad ag dar bailach is mó a bhaid siad ag bailú airgid ná ag chuir níos mó aibrithe agus airgid isteach sa seirbhís cánach. Go háide faoi réimeas Trump chur a chuidhá aibrithe tu go bat agus bór a chuidhá aibrithe agus dag sin nach rá aibrithe go leor an IRS chun scaga ceart dhéanana ar na cólachtaí. Agus bhí agus ar bhuioine éanar agus i anchuid daoine ag éalú an a gcuid dúlga sí cánach dá ré. Agus leis an bhuiireann méadathe seo san IRS ba níos mó airgid ag teachtasteach 154 billiún más fitar sin is réúint. Tá mó eile chun airgid a hiilever seo agus sin zéire a chur le rialathe ar lacastí drogaí. Ní is sagm go bailach chunas mar a aibreoir seo agus muna bhfuil dul an mú an sé níor hála an bun dlí riamh agus mar sin is sábháil ar pop éis. Ní sagm cin fágóil sé an. Bheifir ag sábháil 62 billiún dollar trí teorann a leagan ar phrais ní drogaí nó ar bhéadathe ar phrais ní drogaí agus an ceithre bailach cé go mbeidh níos mó airgid á dhéanamh ná go mbeidh idirmheartaíocht arsúl idir an rialtas agus na cholachtaí drogaí i dtíobh phrais ní drogaí go háirithe de hendaine ar Medicare. Agus is cosúil go mbeifir ag sábháil 9 billiún dollar ar sin. Tá riad bailí eile seanach stocha agus a bheith go leis cin cáin ar seanach stocha. Níce mé nó duile an sin a chomháin nonradaí chun an targad dhéanana ar midir seo. So chunas mar a bheifir ag chaithh an airgid seo. Well, ifid a hían bheifir tuairs créadmheasanna nua do cólachtaí fuinneamh do fuinsí leictrachais atá sír ó astaíochtaí agus mar hampla tá a caint faoi gaí gríon chus fuinneamh i géotéarmach. Tá creadmheascánach an hena féin de cholachtaí mar seo agus tá a caint faoi na creadmheasanna sin a leathnú go háirithe do fuinneamh gaoithe agus gréine. Ifid trí tá paspel conspóideach tá a caint faoi creadmheascánach a thuirt don na him aibreoirí núcleacha atá an hena féin onas nach núnaí siad. Feiceann man rud ceann ar siúl sa ghearmáin, so ní héan eiscins mar a deirfaoi sin. Maid le infrastruchtúr, well, is cuimhin lín an teip gláán a hála Dexas riad míana ó hin ar infrastruchtúr fuinneamh an stáit sin, so tá a caint ar airgeadú thuirt do infrastruchtúr fuinneamh. Tá a caint ar
gine funineh agus tar chora funineh. Anis bei tun choréige ag sin an timpmpelacht ach tá breanú astíochttaí freisin ó Monarú agus dá réir sin tá siad chur spreaga dreasa fáil do cólachtaí chun tealamh timpmpelacht talamh éráide i dhéanamh America seachas iad áil ó áitinéile agus ar nó tomaigh smuoine rudaí mar trealamh geotermach, panéil gréine, cainrí lithium do cá electricha agus a réad. Cuidmhaid an stuff seo tá sé a dhéanamh há lear agus tá thuirigh tuairt dreasúnis do cholachtaí Americanácha an Monarú sin i dhéanamh na Stáit Unithe. Maidir le tionscail atá díon inniuh beiffar ag díriú bhuanaí leideithe astíochtaí sna tionscail sin mar shampla déanamh concréite tá aindíon funineh. Sé beiffar tuairt creidmheas do inniuh glas do daoine éanair agus is tócha go mbaineann sé sin arís le tithe éanair. So má cheannaíonn tú abramis trealamh ar chóirithe atá bog funineh jafa do creidmheas cánach i dtéanna bliana. Smuoine má. Cáir, feithiclí. Tá beiffar ag tuairt creidmheas cánach do cá electricha atá nua agus atá úsáidte. Tá mise críomhroiste gur tairngíú rothair amach as an foráil seo. Bhí rothair sa mórál agus tógó amach iad. Beiffar ag tuairt creidmheas do targiú agus ceannach breoslaí atá bheagán carbóin agus bainneann sé sin den chuid is mó le breoslaí de cháir agus breoslaí de eitileáin. Níl mé go bailach cinnte cad é difriocht idir gan seo agus an ceann faoin cá electricha agus ach beiffar ag chur airgeadúir fáil do éithiclí glán funineh. Béidir go mbaineann sé sin le targiú nó Monarú na bheithiclí sin. Beiffar ag chur banc glas ar fáil do inéisitú funineh glas. Se sin má tá smuoineh agat do cholacht funineh, cholacht timpmpelachta nó arú i gceanna do cholacht waithile sé timpmpelacht baitún an ísachtaí áil an bhainc seach an obair sin dhéanana agus is tócha go mbeidh seans agat an target sin ic arás ús na sin tíanana táim úsaí seo. Agus sin beiffar ag chur airgead ar fáil do bhunatóireacht shrúiliú agus deontais ar fáil do ceantar atá faoimhí chumas. Ceap leabhar sú céir deir atá againn beiffar ag choiríonn airgead ar fáil do cuimhnú agus atógáil forísí, smuoine má, sníad scabhógaí an domhan.
agus befir chu agad ar fáil chun stoppa chu le falscaí agus losca sléomh. Fiabhsúcháin ar bhfuil na federálacha agus bóise, níos agam conas. Tar chur letrachas, stocha tar a caintin seo faoi thar chur líonraí tar chur dóireachta nua. Go háirithe ó insí glas a maithir mir muir muiltí gaoiche agus léad stocha. Caafar a cinnta dhéanana faoi simach, tá simacht rééis an iarhéisceart a bhóla go doma agus chahamid seaasmhacht a chothú in áid simach, níos ag an conas sin, beit a réile chu chur a bhaim núsáid isce agus a héad conas isce chur a deisce, conas na teiscán mar chuineáil níos agam. Befir a chur agad ar fáil do na páirceanna náisiúnta, chun gnáthóga a chuomhnú, ceapinú. Ba agad ar fáil do na trefhanna Indiacha, do fanniamh gláán, leictrachas a thuirteisteach, faoisimh ó trimach agus a bheith. Níl dearmadíonta ar íoghúlra, befir a breanú ar téarnamh fíoghúlra agus seaasmhacht in aithú éráide. Tá sé sin go dtéas. Rinne mé caint ar an gaí an bhais an targad sin áhhailú, san dhéana mé sin ríis. Agus sílim gur bé sin an méid atá de rá agam ach bháin go bhfuil díomá ar go leor daoine gur heas churstan cinema in an bhile seo go dtí go bhfuair si dílúintí do inéistóirí agus cistí fálathe. Níl bainteach sin leis an dímpelacht, agus tá an díomárm go bhfuil si ag déanana na haibre ar son locht an rachmas mar sin. Rud suntasach é ná lú an éráid nó an timpeallacht in déidir an bhile agus déireann gur cuine lei sin a leag na poblachtánaithe síos. In áit sin tá siad ag tuairt an tacht omleidathe bulscithe ar an acht seo. Agus déach sé sin leanú faoi radar éon chreacailteoir atá machar an ETS. So sin méid cadhfuil mé caint tá róád a dearthain éon nóméid agus fiche. So fágcha mé ruí mar sin tásúlagan go mbeidh mé an teidir an chainte seo na chainte seo ahrú ba é ru behabhachtaí an ná é dhéana ar gedal síos. So sin é guim racht é orh go léir agus tásúlagan go mbeidh a chaint a ríise sa bhád. Slán.